review police. Koroksa 19-year-old bwrwi kidnapping khlaijakman twiwi tei kidnapping tei rompherejak twiwi 4 jon chulano interrogate khlai tongmani. Char jona chola interrogate khlaijaknai rok borok confessly khlai tongo phiaba je location tongmani bwrwi romsango rompherejakmani abo juda sawui tongo kubuni jaga hinui. Tei je information police rokni thani tongo detail rok omo chola rok je samani abo bai match khlaiya wngwi tongkha. 4 jon interrogate khlaijaknai rok bwrwi no romphero hinui leko sika tei jaga thikana location rok bo saka. Phiaba police ni thani je sokpaimani 19-year-old gang rompherejakma tei kidnap khlaijakmano twiwi oboni location wngkha alada phiaba borok kwrwngma hingkakhe oinosi. Police ni thani je information tongmani bai borokni match wngyani bagwi je 4 jonano alada khlaiwi police rok swngnani jengkha. Phiaba 4 jon no kaisa jaga achukriwi swngri phano 4 jon no statement rok joto no same no. Chola rok kokle kubui sawui tongo phiaba police rok ni hingkhe je case ni bagwi investigation interrogation khlai tongo abo borok rok ya obo wngkha kubuni se. 4 jona chola rok bwrwi masano romphereo himmani obono tei police rok teibo detail khlaiwi saimanani bagwi kok sintri kha. Tei 4 jona chola rok sawui khwnarikha je borok bwrwi khoroksa no rompherewi je bwsakni part tongmani obono tukla khlaiwi kaisa drum o concrete ba akhbai sapului baka subumungwi construction site ni concrete rok nahari jagani cement nahawi galogwi akowi jagao tukla khlaiwi miliwi rwkha drum o dawi. Galogwi riwi kwrak wngmani yagola construction site no teisa hiklai rwkha hinui saka tei police rok borok sama haikhe no construction site o thangwi drum no check khlainani bagwi ongkhorlaikha. Thangwi naimani ulo kubui no nukha je drum bisingo bwrwini khwnai nukjakjak bisingo hingkakhe je concrete cement ba akhbai miliwi kwrak swngwi thangkha. Tei drum no twiwi investigation khlainani bagwi police rok rohor rwkha direct. Aboni yagulo concrete sapuljak no postmortem khlainani bagwi rohorio. Postmortem report jephru sokpaiyo afuru report o saimankha je bwrwi thwimani karon wngkha traumatic shock hinui. Bwrwi no bwthanani swkang bini logio kwbangma no traumatic tei harassment sexual harassment tei satokpitok khlaijakha hinui saimankha. Tei amo simiya bwrwini je khaja eba khe bridge tongmani aboni bisingo chikon suchi sui rok bo mankha. Bini rectal cavity ni bisingo plastic bottle rok bo insert khlaijak mankha. Tei postmortem report o saimankha je thwinani saka bwrwi pregnant already hinui. Tei torture khlaijakmani bagwi bini face rok bo pura damage wngjak. Face damage wngmani bagwi bini je bono je identify khlainani belai kheno tugui thangkha jorao. Phiaba forensic team rok bini fingerprint ni throughtwi bini identification rok tiklaiwi mankha. Adino jagao human history ni one of the most disturbing and horrible scene wngkha. Tei brutal case ni khulasa wnggo hinkhe jotono lamsako ani YouTube channel o video no channel swka jotono koinani muchungo je ani channel o kotal hinkhe channel o subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinani bo tapok di tamni hinkhe no jotono selai swka noni thani ani video sokainani bagwi hinkhe faidi bisi ayang kok sayakari video no senglai sinai. Hinkhe lamsako jotono jang kufru tani case o norok to case no twiwi baksa saimana tei baksa saimanya phano wngwi manna. Hinkhe je saimanya rok naidi tei je saimanjak rok phano naidi tamni hinkhe norok video ni through twi aware wngnani tei omono twiwi sotorko wngnani tongo. Case puila swngjakmani Japan ni Minato bumungwi kaisa town ni hoite suru wnggo. Aro 17-year-old jang kufru ta bini parents tei bini younger brother bai jagao stay khlai tongwi tongo. Bo jagao Yasumina High School o poriwi tongo.
Aboni logi bo kaisa plastic molding factory o bo samung khlai tongo. Aro part time khlai tongo tamni hingke bo bini graduation trip ni bagui rang rok collect khlainani bagui kaham khlaiui. Jongko naithani belai kheno naithok belai kheno good looking tei bini academic rok bo belai kheno kaham. Abagui jongko bo sak muchungya phano bini school ni je chela rok joto bini phaisingo attraction wngui thangbaio. Jongko bini school ni chela rok ni bagui khoroksa dream girl ni slai kuno komya. Belai kheno naithok good looking tei smart wngmani bagui bono joto hamjakbaio chela rok tei chela rok simiya bini teachers je phrangnai rok tongo oborok belai kheno chajao bono. A school ni no 4 jona eba kheba khorok bwrwi chela tongo. A school ni no borok school le drop khlai paika phiaba borok kusuno a school o phaio tamni hingke borok kubuni student rok no bully khlainani bagui. Tei a chela rok ni link a jaga ni local borok rok ni gangster rok bai kwrwngjak abagui borok kebono kiriya lachiya jekono wngkha hingkai. Abagui a jaga ni student faculty tei gana gini ni borok rok no belai kheno kirijago. A group o 18-year-old khoroksa tei 17-year-old khoroknoi tei masa hingkake 16-year-old borok khorok bwrwi kaisa group ni gangster. A group ni khoroksa chela Hiroshi Miyano jengko ni uporo crush wnggo. En bo salsa din kaham naiui jengko no propose bo khlai rwo. En jengko bono politely no reject khlai rwo kunu kok sayaui tei kunu thaijak kok khnayaui no. En Hiroshi Miyano tongmani o rejection no tui bo belai kheno chajakliya tei jolijakmani hai bo wngkha bini bising. En o rejection ni jolimani bini bwkha bisingo chobui tonokha. 25th of November 1988. Jongko bini part time job khlaibai cycle bai bini nok bwkhago thangui tongmani. Tei a jora no Hiroshi Miyano tei bini loge o dol berai tongmani. En afro jongko saichunglai tongmani nugui jongko no borok jagao nukha. En badlana hanani bagui Hiroshi Miyano bini dol no sao je nongthani o cycle no saimanthati khiklai redi ang haike ukulogo phaiui bono help khlaima kahaike cycle no khojanai hinui. As per order Shinjo Miyano a cycle no thangui lathi rwio tei omo haike no en jongko bo klai thango hao afro no Hiroshi Miyano phai bono help khlaima kahaike khorchaui rekha tei a chela jebono dagane obono bo kicha boto khlaima haike phunoka jongko ni bwskango. Hiroshi Miyano bini school no porijak agi kacham aboni bagui jongko bono siniman bagui je help offer khlai tongmani obono bo yachagui naharo. Bo jongko no nobotun na bumungui kaisa hotel o twlangui thango. A hotel o twlangmani yagulo bo jongko no domkirio je jodi nwng khanani naikha hingke kebono nukhnana naio eba kheba chini o order rok no khnaya hingkale atei hingkai jodi omo hai khlaika hingke bo borok ni gang ni borok rok no sawui nini boma buphano bwthrai paina omo hai hinui domkirekha jongko no. O kok no khnaui jongko bo chup wngui thango kirijagui bini boma buphani sako kuno beramongta phaitun hinui. Hiroshi Miyano a horo jongko miyani logi belai kheno hamya samung khlaio incense rok bo bujiui no nasidi. Jefur bini ok pungui paio afro bini gang ni tei khorok tam Shinjo Miyano tei khorok ni bini dol no bo nuhnui naharo ar jagao offer rinani bagui. Aboni yagulo joto kam paibai borok jongko no omo haike no yakrui rohnai ni uansuka phiaba suddenly borok bokhorok teisa uansukmung phaika je omo haike phiyogui rohoka hingke bo police o thangui chini bumungui complain khlainai hinui abagui borok Shinjo Miyano ni nogo tlangui thanglaio bwrwi no. Shinjo Miyano ni nogo thangui saio bini buma buphano je obo bini girlfriend hinui tabukni simi o girlfriend bobaina tongnai omo hairok hinui saio. Shinjo Miyano ni bini parents rok saimano je obo bini girlfriend ya haipano borok ni je gangster bai je link tongmani oborok no kirijakmani bagui kunu phano khorang tisaui sara gya bwskango.
25th of November 1988 ni simi, 4th of January 1989 jora, total 44 jora borok jangkuno torture khlaika. Starting ni 7 din jora borok ni physical ni rokno pura khlainani bagui jangkuno use khlaika aboni yagulo. Bini dol rok yakheba haksalni dol rokno phano hunoi sawo te offer reward jangko pai tongnani bagui omhai khlaioi. Action is laipano kobang alada borok jangkuni logibo hamia sitra samung tangkha. Jangko kumamani 3 din ni ulo kheno jangkuni parents rok missing diary report file bo seika police station a thangoi. Tei o report khlaimano tui sinju song bahai kebo bongni group ni borok saimani thangmani yagulo. Jangkuno jabarjosti forcefully sawoi call khlairika bini parents rokno tei sarika borokni kok mote tei sariwo bo khoroksa sala pai kharui thangka hinai tei naitongnani chesta ta khlaidi ang tabok asala baino tongsinai omahai khlaiui boni kok swnamjakno sarika. Abagui o kok khnamani yagulo jangkoni parents rok je missing diary report ni mani o file no withdraw khlaina haro teisa. And withdraw khlaimani bagui police rok bo a case no tui kono phano khlaimanliya. Borok jangkuno daily no alada khlai torture khlaina bagui alada step rok kario. Tei bini sako kwbangma experiment rok bo khlaio. Omo haikeno bini genital insert rogo jatripot mani dawo jemon ball, rod kwbangma mani je manmani omo hai dawo. Tei police rok je postmortem khlaio afro mankha je bini genital area rogo kwbangma mani dajak tei omo rokno borok bo satokjak omo haikeno toniui rowo. Tei omo no khnamani yagulo norok bo anuja eba keba idea no khlaina mano je bo busuk je torture khlaijak tongkha 44 day romoi. Maska tutuyo jangko a jagan hoite kharna naikha phiaba unfortunately jangkono a gangster ni borok rok romoi naharka kharnani naimanogui. Tei kharmano tui bono punishment bo riwo jebor kharna nai afrono o punishment no hingkangke dumbbell sakano hoite tolao bini sago khiklai riwo hingke obono khnaui norok bo idea no khlaina mano je dumbbell busuk hilik tei a hilik no sakano hoite khiklai jakha hingke busuk je bwsago safaina hinui. Norok imagine khlainai di je kaisa heavy dumbbell jodi ni soklaika hingke khoroksa borok ni yapung bai thango omo haikeno bini bohok rogo khiklai jago a heavy dumbbell tongmaro. Omo haikeno heavy dumbbell bini ni sok khiklai jagmani bagui bini yapung rok bo joto bai thangka bai thangmani bagui potabo khingke himui porjonto manliya sak bwchaui. Jefru bo washroom rok khlaina hingkangke bo aron hoite makhok thango tamni hingke bini yapung baijak wngmani bagui bo sak himui manliya tei makhogui thango washroom khlaibai tisa makhogui no bini jagao phaio. Jangko belai kheno lengjak tei borokni thani bikha bo sano je norok ano omo haike torture khlai tongmani slai ano direct bwthari sidi omo hairok bo bikha sankha borokni thani o naidi busuk je kosto khai tongkhana bo. Omo simiya bini bwsago kaisa kutung wax rok tayar khlai bini bwsago haino theoi rowo. Tei bini alada body part rogo lighter use khlaiui rogo sogui rowo. Bono kaham ke bo chano nangrinani riya tei nangnani bagui bono nijini urine no nangri hinui yafarui rowo glass o. Jodi bo mana khaika hingke o bwrwi no punching bag kahaike use khlaio borok. Proper chamung maniani bagui bini immune system rok joto weak wngui thangbaikha. Tei bini je torture khlai puro bujakmani mari rok tei kwsa rok bo hamya wngui tongkha tei a jagan hoite fluids tei thui rok bo klai tongbaikha sokma kahaike. Aboni ulo kheno asala je gangster 4 jona tongnai rok jangkono nogui selengjaka tamni hingke jangko ni je bwsak agini hai tongmani tabuk omo hai wngliya jaga o kwsa wngmani bagui aron hoite thui tei kosok bahai rok bo phai tongkha.
lagatar torture khlaijakmani bagui. Tei amo simaya bini left side ni je nipples tongmani abono bo plus by ama haike jemon surgery khlaimarok haike borok kunuruyai no o plus by mothorui swkagui paikha. Tei omo haike no lagatar bini bwsak sogui tongphano thwitwi wngui tongphano torture khlaijagui tongo bo daily no. Just imagine how painful it is. Bwskje kirima sincha wngkhana jangkuni bagui norok bo uansukui no naisidi. Jodi chung real eba kheba omo hai story movies rok bo phano kang kile omo kahai rok no imagine khlai naikha hingke sago kwchangma bathra thaio tei belai kheno kirio bwkhao gabrokmani phaio. Hingke norok omo hai kahai rok no gangster omo hai borok rok no tamo sanani mochung kisa comment khlai sabaidi.